Feasgar math agaibh, a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Tha mi a' faicinn tòrr de dhaoine a-staigh an seo, tha mi ag aithneachadh, 's tha e math ur faicinn air fad. Thòisich sinn le pìos gu math sònraichte dhuinne, agus tha fhios agam gu bheil e a' ciallachadh tòrr mòr do dhaoine a-staigh an seo a-nochd airson adhbharan eile. Agus bha sinn ag iarraidh toiseach a dhèanamh ris an siud a-nochd mar bheannachadh. Tha sinn a' dol a ghluasad gu beannachadh eile an-dràsta cuideachd, agus 's e beannachadh a tha seo, chaidh a sgrìobhadh le John Bell, agus 's e Gun Robh Crìosd Dlùth Rium. Bha sinn a' smaoineachadh gun robh e uabhasach freagarrach, agus sinn an seo anns an togalach àlainn a tha seo. Na faclan aig Gillebrìde MacIlleMhaoil, 's e gu òran Greta agus òran a th' ann mu dheidhinn atharrachadh na gnàth-shìde, a song about climate change that was written by Gillebrìde MacMillan, and the harmony was specially put together for Binneas by Sheilas Sinclair. Tha sinn a-nis a' dol a ghluasad gu co-sheirm a sgrìobh Eilidh NicCoinnich, agus bha cuideachadh aice le Donnie agus le Peigi an seo, Tàile na Talmhainn, òran brèagha air leth. Sìos gu rath an eas an latha gan nochdadh tràth, croit-mhara Poll-sgoil Chaluim thall an t-samhradh air an àth. Cùis mo chreach 's e anail blàth na màthair air bàrr, ach tàile na talmhainn ga cumail leam an-làr. Èirigh beag nan laighe shìos. 'S bidh siùcar an glainne is toddy ga òl. An t-abair an goirid san bhàrr, an t-abair an goirid nach leig a dhùil. Nuair a bha mi furasta ri òg, 's e dh'fhàg mi fo leòr ach an t-abair an Òran a tha gu math aithnichte siud agaibh, An t-Abair an Goirid. Tha mi a' creidsinn gu bheil sibh air a chluinntinn air iomadach clàr, an clàr aig Julie Fowlis nam measg, agus a-rithist co-sheirm aig Sìleas Sinclair siud agaibh, Sìleas NicCartaidh, another great arrangement there from Sìleas Sinclair. We're going to finish off with two songs now. We're going to do a bit of an Irish blessing to say goodnight, and we hope that you enjoy the rest of the evening and all that's happening at Blas. And then we're going to finish off with a song called Caitir Ciùil, which was especially written for choirs during Covid by Mary Ann Kennedy and Sheila Sinclair. Bu mhath leinn dìreach taing mhòr a thoirt dhuibh airson bhith còmhla rinn a-nochd agus gu dearbh fhèin do Bhlas agus a h-uile duine a bha air fuaim agus a h-uile duine a tha a' clàradh, so, you know, rud sam bith, thar cuideachadh sam bith a thoirt dhuinn. Thank you to everyone who's helped us in any way to be here tonight, and we hope that you enjoy the rest of the evening. Mòran taing. Air làimh suidhinn cuideachd, sinn a' teannadh dlùth uair eile. Anns a' chàirdeas seo dhuinn còmhla, beir an dòchas agus dùil. Thug a' bhliadhna s'againn tuigse air a' chumhachd tha gar giùlain, tron an t-saoghal seo aig caochladh, neart a' ghaoil an caideamh ciùil. Teannadh dlùth an caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth. Teannadh dlùth an caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth an caideamh ciùil. Ann an cràdh, ann an aighear, ann an iomagain no àbhachd, ann an aonarachd no uaigneas, ann an toileachas is a' ghràdh. Le cuimhne a-nis an-còmhnaidh an costal aorach na h-oidhche, gur e gealladh ùr a' blàths gun tig Càmhanaich an latha. Teannadh dlùth an caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth. Teannadh dlùth an caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth an caideamh ciùil. Tron an t-saoghal seo aig caochladh, neart a' ghaoil an caideamh ciùil. Tron an t-saoghal seo aig caochladh, neart a' ghaoil an caideamh ciùil. Neart a' ghaoil an caideamh ciùil. An caideamh ciùil. Teannadh dlùth an caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth. Teannadh dlùth an caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth an caideamh ciùil. Teannadh dlùth an caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth. Teannadh dlùth caideamh ciùil, dlùth an gràdh a chèile, togaibh an saoghal ris an teannadh dlùth an caideamh ciùil. Guthan àlainn, binn a' seinn ann an co-sheirmon àlainn, tlachdmhor a bhith ag èisteachd riutha dha-rìribh. It was great to hear Binneas live in such a great acoustic venue. Beautiful songs there. Tha mi gu math toilichte a-nis a' cur fàilte air an ath sheinneadair. Tha mi air a bhith eòlach oirre son ùine mhòr, chan eil mi a' dol a dh'innse dè cho fad 's a tha mi fhìn is Jenna air a bhith eòlach air a chèile. Ach rugadh 's a thogadh i anns a' bhaile seo fhèin, an Inbhir Nis, ged a tha i a-nis a' fuireach thall an Sgalpaigh, ach tha sinn gu math toilichte, bidh sibhse gu math toilichte cuideachd gu bheil i air slighe a ghabhail air ais a dh'Inbhir Nis son a bhith còmhla rinn a-nochd. It gives me great pleasure to welcome our next singer onto the stage tonight, Jenna Cumming. Jenna was born and brought up here in Inverness, but now living in Scalpay. A fantastic Gaelic singer who we don't get to hear nearly often enough. And I'm sure yourselves, just like me, are delighted that she's with us tonight. So can I ask you to please give Jenna a warm welcome to the stage? Nise, bidh break bheag againn às dèidh do Jenna a bhith deiseil son mu chairteil na h-uarach, faodaidh sibh cuairt bheag a ghabhail. we're going to have a short break of around 15 minutes after Jenna's finished, so you can stretch your legs. And for those watching at home, you can grab yourselves a cup of tea. Ach cuiribh fàilte a-rithist aon uair air Jenna Chuimeanach. Halò, a chàirdean. Tha mi cho, cho toilichte a bhith còmhla ribh a-nochd nur cuideachd agus bu mhath leam dìreach taing a thoirt do Bhlas airson an cuireadh a thoirt seo a bhith còmhla ribh. It's lovely to be with you this evening, and a big thank you to Blas for inviting me along back to my hometown to perform a few songs for you. So I was a little bit like a child in a sweetie shop when I was asked to do this a few months ago, and I had to rein myself in. So I'm going to sing probably a few songs that you're familiar with, and I'm going to start off with one of my favourites, and I think it's one of my favourites because I can identify with the lyrics of the song. It's Gaol an t-Seòladair, a song about a sailor, and I am married to a sailor. Well, he was a sailor, and, well, I courted a sailor, let's say, and yeah, I can identify with some of these words. There's a verse about just how handsome he is, and she's just in awe of him. And there's also the writing of letters, which was, yeah, we did that too, and that was great. And there's a couple of things that maybe I don't identify with them so much, and that's that her parents didn't approve of the courtship whatsoever, why she was bothering to waste her time with somebody who was away at sea half the time. Fortunately, my parents gave their blessing, even though he didn't ask my dad. And also the last verse. So the last verse, she says, well, you know, fate doesn't bring us together again, or if you break your promises to me, I wish you well. So if I'm singing the last verse through gritted teeth, maybe that we don't perhaps share the same sentiments of the song. So anyway, seo Gaol an t-Seòladair. Air feasgar samhraidh Sàbaid 's mi gabhail sràid leam fhèin, nas meòraich 's iad a' ceilearadh gu h-àrd air bhàrr nan gèag. Mi smaointinn air an àrmann a sàil tha fon a' ghrèin, gur truagh nach robh mi còmhla riut a' còmhradh treis leinn fhèin. Chaidh ìobair às na bliadhna, dh'fhàg mi sinn sa fo bhròn. Ach fear an leadain bhàin bhios a ghnàth is a cheòl. 'S nuair a bhios na h-uaislean a' suidhe suas mun bhòrd, bidh pìoban an tost uallach aig mo luaidh gan cur air dòigh. Gur lìonmhor maighstir àireamh air an àrmann dh'fhàs gun a' bheing, dh'aithnichinn fhìn air fàradh a' teàrnadh leis a' ghleann. Puideas air ùrlar clàrach a' teàrnadh san taigh ghabhas, tro shocair am bròg cluaisean ith, 's gach gruag a' chòrdadh geal. Tha d' anail leam cho cumhang leis na h-ùbhlan is mi gam buain. Do Dhè tha mar an t-sèimhire, 's do leas mar an leac-chuain. Do ghruaidhean mar na caorain, fod bhalach chaol na gruaim. 'S thug mise an gaol nach dìobadh dhut, gu sìneadh mi san uaigh. On fhuair mi do litir a-nis gu bheil mi slàn, is fàileadh cùbhraidh d' analach far pàipear tana bàn. Saoilidh mise an-còmhnaidh leis an deòin a bha ri mo ghràdh, gun robh mi gaol gad èisteachd mus do leugh mi gach pàirt. Tha m' athair is mo mhàthair 's mo chàirdean rium an gruaim, 's gur tric iad rium ag ràdh gu bràth cha tig ort buaidh. Gun dìochuimhnich thu gòraiche fo dhòigh a thog thu suas, 's thug mise an gaol dhan t-seòladair tha an-còmhnaidh air a chuain. 'S mas nì e nach eil òrdaichte gun còmhlaich sinne gu bràth, mo dhùrachd thu fhèin dhachaigh agus thu fhèin dhachaigh slàn. Ma bhris thu a-nis na cùmhnantan 's nach cuimhne leat mar a bha, o, guidheam an robh a chèile dhut 's do laighe 's d' èirigh slàn. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Òran bhon an 18mh linn a-nise, aig àm a' chogaidh, so I'm going to sing a, carry on with a lament, and a girl who's lost her beloved at war, in the 18th century, in Holland. So seo agaibh O Tha Ro Uile Dhuinn. O tha ro uile dhuinn, uile dhuinn a bhuaidh. O tha ro uile dhuinn, uile dhuinn a chùlaibh O thoir ùine dhuinn, ùine dhuinn bhòidhich. O thoir ùine dhuinn. Luchd nan còtaichean ruadha gan cur suas an t-òrdan. O thoir ùine dhuinn, ùine dhuinn bhòidhich. O thoir ùine dhuinn. Luchd nan còtaichean goirid gan cur thairis don Nollaig. O thoir ùine dhuinn, ùine dhuinn bhòidhich. O thoir ùine dhuinn, ùine dhuinn bhòidhich. O thoir ùine dhuinn. Thank you very much. I'm going to move on and sing, it's one of my husband's favourite songs, although I'm not quite sure he understands the lyrics. It's Mi Chùim a' Ghòraich, which is Lamenting My Stupidity. So, my mum also put the tune to this song. She's actually put quite a few tunes to songs that I sing. So I'm going to sing this for my mum tonight, this evening as well, who's at home looking after my four children. And yes, it's not an easy task. But she's great and she's very helpful. And so this is also for all you other grannies and grandpas and seanairs and seans and whatever you're known as at home. This is for you as well. So anyway, seo Mi Chùim a' Ghòraich. Mi chùim a' ghòraich an seòmar uaigneach, mo chridhe sgàineadh 's mo chàil air fuadach, le mais na rìbhinn dh'fhàg mi fo smuaran, 's nach fhaigh mi sòlas ach bròn gam chuartach. Nan robh sinn òg, sinn gun bhròn gun uallach, gum b' àill leam còmhradh na h-òg-bhean uasal, tha tlachd mhòr àlainn, tha bàidheil suairce, 's a thug dhomh sòlas bhios beò. Ged 's mòr mo ghruaman aig fuasgladh dòigh dhomh, aig latha is ciall, 's chan e pian ach dòchas, nì mise dhùsgadh gu cùrsa dhòigheil. Ma nì mi dàn dhut no luadh air d' àilleachd, cha ghabh thu fuath a bhios buan gu bràth dhomh. 'S ann tha mi 'n dòchas gur còir do nàdar, 's gum bi sinn a' còrdadh fhad 's beò bhon bhàs sinn. Dèan cadal sunndach, a ghille gun bhualas, gu sona sùirneil, gun smuain air luaineas, 's gum bi do dhùsgadh gu saor den uallach, b' e siud mo dhùrachd do ghille nan gruagach. So I'm just gonna finish off singing a song in praise of Scalpay, where I am living. I was gonna say at the moment, I don't plan on living anywhere else, but where I'm living. And I'm gonna dedicate the song this evening to our neighbour who passed away in February of this year, who in the lyrics in the song, it says gu bheil Sgalpaigh làn daoine gasta, and he definitely was a duine gasta, and duine cho fialaidh 's a ghabhas, and he was very good to my children. He was a lovely, lovely man. So I would just like to dedicate this song to our neighbour, Donald John MacLeod, who is also known as Dodie. Nach mi bha nochd gu falbh nan cnoc, nach mi bha nochd gu cadal ann. Nach mi bha nochd gu falbh nan cnoc, san eilean bheag a dh'fhàg mi. Sgalpaigh bheag nam mòinteichean, nan sruthan is nan cònairtean, le daoine gasta còrra, làn de spòrs is fealla-dhà. An latha a rinn mi seòladh às, 's a chuir mi cùl ri sholasan, cha bhiodh mo chridhe ach brònach, mur biodh dòchas tilleadh tràth. 'S e Hear na Gaoil cho aineolach, carson a rinn sibh carachadh, a tìr a tha cho fallain a-nis, 's a saoghal seo, chuir Dia air leas na càil againne. Nuair a bhiomaid sgèite air achadh, gum faigh muid saorsa is tàmh ann. Is shuidhich e air Acair e, ann an iochdar na h-Atlantaig againn. Mar agad fir ìseal a mhaiseach, eilean na Sgalpaigh bheag mo ghràdh-sa. Nach mi bha nochd air falbh nan cnoc, nach mi bha nochd a' cadal ann, nach mi bha nochd air falbh nan cnoc, san eilean bheag a dh'fhàg mi. Mòran taing. Fàilte do dh'Alba. Welcome to Scotland. It's a diverse wee spot on the map that proudly boasts ancient myths and legends entwined into vibrant modern culture. Part of this, and unbeknownst to most, Scotland's most commonly spoken language wasn't always English. In fact, Scotland has had various languages throughout the ages, one of which is Gaelic, that you can still hear, read and experience across the country today. Whilst you're in Scotland, it's hard not to notice Gaelic woven into everyday life around you and the culture that stems from it. The Gaelic language is as beautiful as it is interesting. There are thousands of Scottish place names that carry origins from the Gaelic language. Dundee in the east of Scotland, for example, takes its name from the Gaelic Dùn Dè, meaning Tay Fort, and as the city sits on the banks of the River Tay, it's a very fitting name. Similarly, on the shores of Loch Leven in the Highlands, the village of Ballachulish in Gaelic is Baile a' Chaolais, which translates as the village by the Narrows, and geographically speaking, this describes the location of Ballachulish perfectly. In fact, this whole area has place names and locations that describe its scenery and ancient legends. Scottish Gaelic is closely linked with other Celtic languages, including Welsh, Cornish, Breton, Irish Gaelic and Manx Gaelic. The language dates back centuries and came across the water from Ireland in roughly the 6th century AD. It spread across Scotland and became the mother tongue of the medieval kingdom of Alba. Over time, cultural, religious and population changes began to influence which languages were spoken. The building of abbeys in the Borders and East Coast, and later the growth of industry in many lowland towns and villages, meant other languages like Scots and English became more dominant. By the late 19th century, English was established and spoken as the main language in the schools, churches and communities of Scotland. Policy and legislation played a big part in this shift. For example, the Education Act of 1872 made English the sole language of schools, resulting in large numbers of children required to attend school in English despite only speaking Gaelic. This ultimately led to the Gaelic language primarily being used in households and in the northern communities of Scotland, such as the Outer Hebrides, the Isle of Skye and the Highlands. In the 18th and 19th centuries, the Highland Clearances also played a part in the oppression of Gaelic, but not as much as you might think. when people in Highland communities were being forced off their land by famine, landlordism and economic decline, many Scots emigrated overseas, taking with them the Gaelic language and culture. This explains why you can see remnants of the language in these countries, such as Dunedin in New Zealand, Banff in Canada and Albany in the USA. As much as the language travelled, so did its culture and traditions. Gaelic culture covers a range of fascinating things, such as tartan, the kilt, toe-tapping cèilidhs, reverberating bagpipe tunes, hand-woven Harris tweed, and much more, all of which you can still experience and enjoy today. Despite many challenges over time, Gaelic and its spirited, unique culture has survived against great odds and is still very much a part of Scotland. When you're in Scotland, you can soak up the welcoming atmosphere, history and customs of Gaelic music and song at one of our traditional music festivals, such as the Hebridean Celtic Music Festival, Harris Arts Festival, Barra Live or Celtic Connections, to name a few. A particularly popular event, the Royal National Mòd, prides itself in promoting the teaching and learning of the Gaelic language. It boasts incredible performances from bands, singers, musicians and more, all in Gaelic, of course. You may have already heard Gaelic without realising. One blockbuster to grace our screens is Outlaw King, starring Chris Pine, which features traditional Gaelic music and songs that can be heard throughout the film. The popular TV show Outlander uses Gaelic words and phrases throughout the seasons, as well as the characters sporting tartan clothes, kilts, traditional designs and more. The video game Bard's Tale 4: Barrows Deep draws on ancient Scotland to create a mythical world, using Gaelic songs across the game. When you're in Scotland, you can watch and hear programmes in Gaelic across TV, radio and online. Gaelic is a truly beautiful language, so why not learn a few words and phrases and try communicating with the locals whilst you're in Scotland? You may not even realise it, but you already do speak some Gaelic. Whisky is short for Whisky Bay, from uisge-beatha, meaning the water of life. Other examples of Gaelic words that have found their way into English language are loch, glen and cèilidh. Why not charm local native speakers by learning some useful Gaelic phrases or have a go at exchanging a few pleasantries? Madainn mhath, good morning. Feasgar math, good afternoon. Ciamar a tha sibh? How are you? Tha gu math, tapadh leibh. I'm well, thank you. Mar sin leibh. Goodbye. Wherever you go in Scotland, you can always experience the beauty of Gaelic. Whether you're learning a phrase or two or tapping your toes to traditional tunes, there are plenty of ways to immerse yourself in the language and its culture. Hello, tapadh leibh. Sinn a-rithist. We're just been wee divas tonight and had a wee outfit change from our last gig here, but we are going to start off with a song that is very important to us. Sgrìobh sinne an t-òran seo còmhla ri ar màthair airson banais ar bràthair Calum agus a bhean Eilidh, agus tha an t-òran mu dheidhinn na àiteachan a tha cudromach dhaibh agus, yeah, bha e gu math snog ga sheinn air an latha fhèin. So seo Suidheamh Còmhla Rinn. Gairm Bhangarstaigh beinn air gaoth an iar, 's an dithis le chèile bhon smaoineachaidh. Bidh taobhan a' crìosadh uile a bhith, cainnt is an còmhradh gun dùirt. Beinn mhòr nam beulaibh aig briseadh an latha, 's moch madainn ga bhiathadh misneachd sa chàch. Stùc a' chròin ri streapadh fhathast, 's sinne rèidh gan tarraing gu dlùth. Suidheamh còmhla rinn, suidheamh còmhla rinn, sinne rèidh gan tarraing gu dlùth. Suidheamh còmhla rinn. Bha an solas a' tuiteam air a shocair, 's bha a' ghealach a' gleansach ùr na phòcaid. Shiubhail iad fada san astar cruinn, a' sìneadh tron mhachair gu muir. Suidheamh còmhla rinn, suidheamh còmhla rinn, a' sìneadh tron mhachair gu muir. Suidheamh còmhla rinn, suidheamh còmhla rinn, suidheamh còmhla rinn, an cainnt is an còmhradh gun dùirt. Suidheamh còmhla rinn. Tapadh leibh. A-nis tha sinn gu bhith a' dol air adhart agus a' seinn òran a chaidh a sgrìobhadh le sgrìobhadair ainmeil agus mìorbhaileach Calum Marsden. Agus cuideachd, tha mi an dùil gu bheil cuirm-chiùil Blas a' dol air adhart a-màireach, tha mi a' smaoineachadh. Ann an Leòdhas. Ann an Leòdhas, yeah. Agus is cinnteach gum bi sin dìreach mìorbhaileach. Seo òran a sgrìobh Calum Marsden, agus 's e Faisg air Glòir an t-ainm a th' air an òran, ach dh'ionnsaich sinn e bho seinn aig nighean aige, Isabel Ann. So seo agaibh Faisg air Glòir. A' ghrian a' dol sìos air a' chuan mar an ròs, nam shuidhe air a' ghàrradh taobh thiar. sàillibh an deigh cho faisg air clò. Nuair a thèid mi ann am aonar, a' cuimhneachadh mar a bha, airson mionaid stad i tìde, 's a rànail diog no dhà. Tha cuimhneachain a' toirt orm, is mo inntinn dhomh òig, ò, an deigh làn na sàillibh, an deigh cho faisg air clò. Tha an tìde air dol seachad oirnn mar sgeulachd aois, na càirdean bha còmhla rinn mar òr is creach an phrìs. Tha cuimhneachain a' toirt orm, is mo inntinn dhomh òig, ò, an deigh làn na sàillibh, an deigh cho faisg air clò. Ò, an deigh làn na sàillibh, an deigh cho faisg air clò. Tapadh leibh. Tha sinne a-nis gu bhith a' gluasad oirnn agus a' seinn òran a tha a' ciallachadh tòrr às an teaghlach againne. Bha sinn fhìn ag èisteachd ris an t-òran seo bhon an sean againn, Rod, agus a bràthair Kenny, a tha còmhla rinn a-nochd, agus Marlene is Joan, agus bha iadsan ga dhèanamh mar quartet. Agus tha e gu math ainmeil, so ma tha sibh ag iarraidh a bhith a' seinn còmhla, tha sinn gu bhith a' dèanamh An t-Eilean Muileach. An t-Eilean Muileach, an t-eilean mhòr, an t-eilean grianach, mu mheadhan sàile, eilean buaidh mhòr nam fuar-bheann àrda, nan coilltean uaine 's na cluaintean fasaig. Ged tha mi mògarach cian air m' aineol, sa chaisteal nuadh san taobh tuath de Shasainn, bidh tìr mo dhùthchais a' tighinn fa-near dhomh, an t-Eilean Muileach bu lùrach beannaibh. B' àlainn cùraidh 's bu rèidh an t-salann, le blàthan maothmhor bu chaoine fallain, bu ghlan na bruachan mun d' fhuair mi m' àrach, an dorch ghualainn aig bun Beinn Bhàirneach. Air lus a' chaisleach nan stag 's nan cuardag, bhiodh bradain thàrrghàil nam meanbh a ruabhrach, gu beò mheasg siùbhlach le sùirtrì lùthchlis, na cuislibh dubh-ghorm gun ghrùid gun rùin. Bean sòlas inntinn leam a bhith ag èisteachd ri còisir bhinn dhuach ghrinn a' Chèitein, a' seinn gu sunndach an dlùth nan geugan, a' chaill fo shliabh Alp 's a' ghrian ag èirigh. An t-eilean mu loch, an t-eilean àrmhor, an t-eilean grianach mun fhiann sàile, eilean buadh mhòr nam fuar-bheann àrda, nan coilltean uaine 's na cluaintean fhasail. An t-eilean mu loch, an t-eilean àrmhor, an t-eilean grianach mun fhiann sàile, eilean buadh mhòr nam fuar-bheann àrda, nan coilltean uaine 's na cluaintean fhasail. Tapadh leibh. Tha sinn a-nis gu bhith a' gluasad oirnn le òran às a' Bheurla, actually, ach tha sinn air a bhith, rinn sinn fhèin an t-òran, bha sinn ga sgrìobhadh dìreach o chionn, cha robh, dè cho fada? Mìos. Och, chan eil fhios agam, ach seo a' chiad trip a tha sinn air an òran seo a chluich. Well, airson duine nach eil Mam is Dad. So, yeah, òran sa Bheurla a th' ann, chaidh seo a sgrìobhadh, bha mi ag èisteachd ri, well, actually, bha mi air Instagram, agus bha mi a' coimhead air Reels, agus chunnaic mi deagh, like, sàr seinneadair leis an t-ainm Michael McGovern. Bha esan a' cluich òrain, agus, yeah, I guess that was the spark of imagination to start this one. So this next song that we're gonna play is called Berlin, even though neither of us have actually been there. It's on the bucket list. Diamond, a dozen of phone calls, your voice cracks soft like rain. Another 2 hours of static, and back to the fold and the same. I just got back, but I'm feeling stranded. God knows that you feel the same. So tie your arms in a knot around me, and I'll tie mine the same. Got me thinking the other day, it's a flight, then a bus and a taxi away. We can start, we can stop, we can delay. Your bag's still packed from the last time. I just got back, but I'm feeling stranded. God knows that you feel the same. So tie your arms in a knot around me, and I'll tie mine the same. If I move to Berlin at the end of the year, would you come visit me? Would you come and stay here by the edge of the town where the snow sticks around? I'll show you the city, all of the sights and sounds. I just got back, but I'm feeling stranded. God knows that you feel the same. So tie your arms in a knot around me, and I'll tie mine the same. If I move to Berlin at the end of the year, would you come visit me? Would you come and stay here by the edge of the town where the snow sticks around? I'll show you the city, all the sights and sounds. Taing mhòr. So, dìreach aig am pàirt seo dhen an set againn, tha dà againn air fhàgail, so tha sinn gu bhith a' toirt taing do dhuine. We're just gonna say thanks now 'cause we're coming to the end of our set. We would like to thank Fèisean nan Gàidheal and everyone on the Blas team for asking us along to play not just this gig, but our tour. And of course, we would like to thank John and everyone at Limelights for all the great work that they've done tonight. We'd also like to thank two people specifically in the audience, Monica Nealing and Mrs., well, Janet McGregor, for all their work, because Monica was our piano teacher, both of us growing up, and Janet was our Gaelic teacher. So, if without them, we probably wouldn't be here right now. And of course, the audience, all of you, thank you very much for coming out to hear us tonight. We really enjoyed listening to Jenna earlier and looking forward to hearing Seamus and Caoimhe next. So thank you very much, everyone. And we are just gonna carry on with, so we've got two left, another English one, sorry. This one we wrote as well, though. And Donald's just tuning, but he will maybe tell you a little bit once he's ready. It's called Next Week. This one we've known for, you wrote that a wee while ago, so not the first time playing it. Oh, I was gonna say it was the name, yeah. Yeah, okay. Right. That might sound. Tha e ro bhlàth a-staigh seo. Yeah. Heads up, Seamus and Caoimhe. Oh, and John, I'm not using a pick for this one, so it's gonna be a bit quieter. Next week, I hope that I will feel less bleak. My fists won't clench at every little thing that comes my way. I'll be just a little kinder, and I hope that I can find her. It's just like me to push her further past the breaking point, and then I'll cower down. Can't let it out, can't be unbound. My words will fail me, it fails to amaze me just how deep a hole I'll dig. In my mind and with my time, I'll put both my feet on common ground. You don't wanna tell me, but that won't help me turn around this scene before I fall asleep to the sound of your TV static screen. It's a trait of my father's, but trust me, I'd rather know something's the matter than be blindsided again. Next week, I hope that I will feel less bleak. My fists won't clench at every little thing that comes my way. I'll be just a little kinder, and I hope that I can find that it's just like me to push her further past the breaking point, and then I'll cower down. Can't let it out, can't be unbound. My words will fail me, it fails to amaze me just how deep a hole I've dug. Tapadh leibh. A-nis, seo sinn aig deireadh an set againn gu mì-fhortanach, but tha e air a bhith gu math, gu math spòrsail, so taing airson sin. Tha sinn gu bhith a' crìochnachadh le òran a chaidh a sgrìobhadh le Mam agus a chaidh a chlàradh le Mac-talla. Agus tha Arthur an seo cuideachd a-nochd, so there you go. Agus, sin gu dè, right. Thàinig sinn an-diugh nar n-aingleas rùisgte, bho thog na h-eaglais le na dhìon o chiùin, britheamh rè a ghlòir, 's am fulang is na triùir, ghabh Araild trèan nuair thaidh cogaidh na Mumhan. Fàgaibh e na bhloigh no togaibh e gu h-àrd, gach barail buadhach uaibhreach, ach cuideachd truagh is cailt, a' fàs ann an eachdraidh. uaigh. 'S bha sinn eòlach air na faclan, an Alba luaidh, bàrdachd air cùl le faram binn nan cruaidh. Ó dhùthaich fhèin beannachd, dòrn an fheòil is buaidh. Chunnaic sinn Barcelona, 's cheannaich sinn Barcelona, 2000 bliadhna air muir no rèidh. Thuiteadh le gach slait a gheibh sibh an dàrna ceum. Chunnaic sinn Barcelona, 's cheannaich sinn Barcelona, 2000 bliadhna air muir no rèidh. Thuiteadh le gach slait a gheibh sibh an dàrna ceum. Taing mhòr. Taing mhòr. Sin agaibh, a chàirdean. Peigi agus Dòmhnall Barker. Nach cuir sibh ur làmhan ri chèile dhaibh aon uair eile. Òran air leth agaibh sin, 's math a rinn sibh gu dearbh. Mus tig sinn chun an dithis mu dheireadh dhen oidhche, tha dìreach taing bheag a thoirt seachad dha na buidhnean a tha a' maoineachadh Blas agus a' leigeil dhuinn a bhith a' cur air adhart cuirmean mar seo agus an còrr dhen fhèis ann an coimhearsnachdan air feadh na Gàidhealtachd agus am bliadhna thall anns na h-eileanan cuideachd. Just a word of thanks to our funders who fund us to organise evenings like this and the festival, which takes place right across the Highlands over 9 days. Plenty more to come, and I'll say a bit more about that in a minute. But first of all, ba mhath leam taing a thoirt do Comhairle na Gàidhealtachd, Highland Council, Bòrd na Gàidhlig, Alba Chruthachail, Creative Scotland, agus cuideachd Calum Cille a tha air airgead a thoirt dhuinn am-bliadhna airson an dithis a tha seo a thoirt còmhla ri Seumas is Caoimhe a chluinneas sinn ann am mionaid bheag airson sreath de chuirmean a dhèanamh. Calum Cille have given us some funding support to enable us to bring Peigi and Donnie together with Seumas and Caoimhe, who will hear shortly, for a run of gigs at Blas. And finally, just also Comhairle nan Eilean Siar, who are supporting the concerts we're organising over in Lewis this year. So, Blas tòiseachadh a-nochd, ach tha mòran fhathast ri thighinn, agus tha mi cinnteach gu bheil feadhainn agaibh air ur tiogaidean a chur air dòigh son cuirmean eile, ach mura h-eil sibh air sin a dhèanamh, aon uair 's gum faigh sibh dhachaigh, thèirigh air-loidhne agus coimhead air na th' againn ri thighinn. There's plenty more to come at Blas. You can go and see many concerts over the next 8 days. And you can, once you get home, before you go to bed, have a quick look, book your tickets. Things are selling very fast, and it'd be great to see you at more events. Other than that, I would also say we've got tonight's live stream. You can view it when you go home and over the next few weeks as well. You can look back on what has been a great evening, and more to come online as well. And we also have some workshops, so please take the opportunity to look at that. Ach ceud taing dhuibh fhèin airson tighinn a-mach a-nochd. Many thanks to yourselves coming out, for John and his team who are on sound, and Alistair and the film crew here tonight. Tha fhios agam gu bheil an oidhche a' còrdadh ribh gu ruige seo, agus tha mi fhìn uabhasach toilichte fàilte a chur air an ath dhithis a tha a' tighinn a-nall à Càrna ann an Conamara ann an Èirinn. Tha iad air leth math gu seinn agus cluinnidh sibh iad, is cluinnidh sibh sin ann am mionaid bheag. Dh'fhàs iad gu math ainmeil tro na glasaidhean-sluaigh airson an cuid seinn co-sheirm còmhla agus an cuid ciùil. I'm very, very pleased to welcome Séamus and Caoimhe Ilarde to the stage from Carna, Connemara. Please give them a warm welcome. Séamus and Caoimhe became internet sensations during the lockdowns for their beautiful Irish harmony singing, which you'll hear shortly. They recently released their debut EP, which was a digital-only download. So that's something else you can do when you get home tonight, is search that out. Ach cuiridh sibh ur làmhan ri chèile airson Séamus is Caoimhe Ilarde. Yeah. Gu robh mìle, mìle math agaibh, agus gu robh mìle math agaibh às uchd ur foighid a-nochd agus cur suas linne agus an set deireannach a' casain, ach tha muid thar a bheith buidheach a bhith an seo san àite àlainn seo am measg nan ealaintean comasacha iongantach draoidheachdail sin a bha roimhe seo. Caithfidh mi a ràdh gur b' e an oidhche ceann de na h-oidhcheannan as fheàrr ceòl a d' fhuair mi a-riamh agus tha muid thar a bheith buidheach agus mòr a' phribhleid dhuinn a bhith an seo air an stàidse seo a-nochd. I'm sure everybody understood every single word I said. I know. I was just saying there that we're delighted to be here at Blas Festival. And just to say as well that it's been one of the most enjoyable nights of music I've ever been at, with the choir and with Jenna and with Danny and Peggy there. Honestly, it's just magical stuff, magical music, and we're privileged to be up here sharing the stage with them. We're Séamus and Caoimhe, deartháir agus deirfiúr. We're a brother and sister from Conamara, Contae na Gaillimhe. Yeah. Oh, there must be some Conamara lads. Oh, Conamara lads, you'll find us everywhere. But anyway, we're going to play a few songs and a few tunes. We'll keep the talking to a minimum 'cause I know it's getting late and you want to get out the door. But we're gonna continue now. Caoimhe will tell you a bit about what we're gonna do next. Yeah, so we're gonna sing a sean-nós song for you now called Bean Pháidín, or Páidín's Wife. And this one is a bit untraditional in the sense that in sean-nós songs, a lot of the time it's men pining after women, but this one is a woman pining after a man, and in a bit of a sinister way. So basically, she's very jealous of Páidín's wife, and throughout the song, she's saying all the ways that she wants to win Páidín over, and in the last verse, she says that she's gonna break Páidín's wife's legs and all of her bones. So it's also deceiving. It sounds like a really jolly song, but it's really dark, so. That's what we call romance in Ireland. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Pháidín. 'S e an truagh nach mise, nach mise 's a' bhean atá aige faiceáilte. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Pháidín. 'S e an truagh nach mise, nach mise 's a' bhean atá aige faiceáilte. Rachainn gu Gaillimh, gu Gaillimh, 'gus rachainn gu Gaillimh le Páidín. Rachainn gu Gaillimh, gu Gaillimh, 'gus thiocfainn abhaile sa mbád leis. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Pháidín. 'S e an truagh nach mise, nach mise 's a' bhean atá aige faiceáilte. Go mbeir sí do dhòmhsa, do dhòmhsa, go mbeir sí do dhòmhsa bean Pháidín. Go mbeir sí do dhòmhsa, do dhòmhsa, go mbeir sí do dhòmhsa 's do chràbhadh. Chuaidh mi gu aonach an Chlachan, a-steach gu béal na bàidhe. Bhreathnaigh mi mar shlabhraidh de bhuinneag air sùil is gum faic i bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, 's e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, 's e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. 'S e an truagh nach mise, 's e an truagh nach mise, nach mise, 's e an truagh nach mise bean Phàidí. Dia leibh, go raibh maith agaibh. Tha muid a' dol rudeigin a chas air a' chlàrsaich a-nis, is fonn mòr a tha seo, ceann sách sean, a thàinig às Contae Luimnich, County Limerick. So both myself and Caoimhe attend University of Limerick. She studies music and I'm studying languages there at the moment. Unfortunately, Gaelic wasn't an option, so I don't have any Gaelic. A few bits I learned on Duolingo, but that's it. I won't try them out tonight. But this one is called Caoineadh Luimnich, and it's a slow air I'm gonna play on the clàrsaich. And we'll follow that with a few tunes, maybe a few dance tunes. We'll see how we get on. It's part of playing the harp. Thanks very much. So, as Calum mentioned earlier, me and Seumas released an EP earlier this year that is available on all streaming platforms. Just a shameless plug there. So we released an EP, and a lot of it was what we usually do, lots of sean-nós songs with kind of modern arrangements on them. But we also wanted to do something different and maybe broaden our horizons a bit. So we were working with Bill Whelan, who is a great mentor to us, and his son Brian in the studio back home. And he suggested that maybe we take a few of the more kind of well-known songs and put a bit of a sean-nós spin on them. So that's what we did, and we landed with this one, Scarborough Fair. So this is our version. A flat. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary and thyme, remember me to one who lives there. And she once was a true love of mine. Tell her to make me a candle Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary and thyme. Remember me to one who lives there. She once was a true love of mine. She once was a true love of mine. Go raibh míle maith agaibh, go raibh míle maith agaibh. Sin ceann Béarla. Níl ann ach ceann amháin Béarla eile níos deireanaí, agus sin é, Gaeilge uilig an chuid eile. Ach ceann amháin eile anois, tá muid ag dul a chasadh, ná amhrán clainne. Cumadh é seo inár mbaile féin, uncail lenár mamó sa mbaile a chum an ceann seo. Bhí beirt sa gclann, beirt file agus fonnadóir agus cumadóirí, agus chum duine acu, Val Bheartla Ó Donnchú, no Mícheál Bheartla Ó Donnchú, chan eil fhios agam, chum sé seo, an t-amhrán seo, bunaithe ar scioból beag a bhí thuas ar an gcnoc taobh thiar de Theach Sean Aine, agus chuaigh sé suas agus chum sé an t-amhrán seo. So I was just saying there, this next song we're going to sing is a family song. It was composed by an uncle of our grandmother's, so that's our great-grand-uncle. And there were two brothers in it, Mícheál Bheartla and Val Bheartla Ó Donnchú. One of them, both were composers, both were poets, and one of them was kind of a serious fella, and he used to kind of compose really abstract poetry with kind of really serious thinking hat on, and the other fella then was a kind of a jokester, a very, very witty fella with a kind of a wild imagination, and it was that fella that wrote the song, and he wrote it about a little turf shed up on the hill, just behind our house actually, up in a place called Àill nam Méaracán, the cliffs of the, what's that flower, Méaracán Dearg, foxglove. And anyway, he made this ruin out to be one of the most grand castles that you could come across, with the finest of food, the finest of wine, the best music and the best craic. And people could never find it because it was only a little ruin of a turf shed up on the mountain. So, yeah, they were disappointed when they found that out. So, Cuislean an t-Slèibhe, or the castle on the side of the hill. And we'll see how we get on. A-muigh an Àill nam Méaracán tha an cuislean breàgh déanta, nach fhaca cus a leithid san eilean seo fòs. Tha feasgar na gaoithe on ghrian is on bàisteach, cead rinnce agus spòrs ann an sean agus òg. Ò, casadh thart a-nis an tráthnóna Dihaoine, 's le titim na h-oidhche 's e dhùin sinn a' cheòl. Còmhla rium an leabaidh agus b'èiginn dhomh sìneadh, 's ní fhreagradh mi a-rithist e gu madainn Diluain. Tha na gràdaidh ri lasadh on mhadainn gu faoileann. Tha am bàrd a' cur air muileann le fada agus feòil. Tha an t-sròn gu fial farsaing ga ghearradh 's ga rionnsadh. Tha an tè gus an taomadh agus bainne na bò. Tha na faoileann a' triall an iar on sgeilp. Tha an fheadhainn na gàrraidh gan an-àirde sa hall. Tha fuaim na meal-ghabhran an Lunndubh 's a' Cheilteach, cead ceòl agus plèisear gu tèid. airson cogadh agus tionndadh a rèiteach, bidh cuislean an t-slèibh dhuinn gu làn bràth. Just my arm does be kilt after that one all the time. Fiddle backing. So now I'm gonna play a tune on the fiddle, which probably isn't a great idea, but this is a waltz I got from my tutor down in UL. As Seamus said, we both go to college in Limerick. I'm going into final year now, so I'm very sad to be leaving, so I'm gonna reminisce on my first year. I did this set for an exam, and my fiddle teacher, Siobhan Peoples, helped me put it together. So it's called Paris Nights, and we'll go into two reels then. 2 seconds now. Go raibh maith agaibh. Muid beagnach ann, trì cinn eile fágtha. We're nearly there, only three left. But yeah, it's gonna be an English song again, like Peggy said earlier on, sorry about that, but we're going to do one more. This one is a bit daft, so you'll have to bear with us. I hope there's no hardcore Beatle fans in the audience, 'cause this is a Beatles song, and we could make an absolute hames of this, so you'll have to bear with us. This is a song called Blackbird. I suppose we would have been huge Beatle fans, even though it was always sean-nós in the house, and traditional Irish music. We would have listened to an awful lot of contemporary music as well, I suppose, and more of the modern stuff. And like Caoimhe said earlier on, it was always an intention of ours to kind of do the opposite of what we're doing with the sean-nós songs, so bring a more old-style Irish flavour to some more contemporary songs and vice versa with the sean-nós songs. So we came up with this version of Blackbird anyway. Again, it's on our EP if anybody's looking for it. Sin e, sin a tha le ràdh faoi. Hope you enjoy it. Sùil agam gun taitnich e leibh. Dum dee doo la ba doodly da da la ba dum dee doo la ba doodly dum da da ba dum dee doo la ba doodly da da la ba dum dee doo la ba doodly dum da da ba dum dee doo la ba doodly da da la ba dum dee doo la ba doodly dum da da ba dum dee doo la ba doodly da da la ba dum dee doo la ba doodly da da la ba dum la ba doodly dum da da ba dum dee doo la ba doodly da da la ba dum. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you're only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life, you're only waiting for this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly into the light of a dark black Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you're only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life, you're only waiting for this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly, blackbird fly. Blackbird fly, blackbird fly, blackbird fly. Into the light of a dark black. Sin e. Mìle buidheachas. I might take just a touch more of my voice in my own monitor, please. Yeah, so ceann amháin eile, no, péire eile a bheas againn a-nis, ach tha muid a' dol ceann a dhèanamh gun uirlis a-rithist, òran sean-nòs darb ainm Eleanor na Rùn, agus òn 16mh aois, tha mi a' ceapadh, a thàinig e seo, so ceann de na h-òrain as sine a th' ann, òran gràidh a chum fear darb ainm Cearbhall Ó Dálaigh dha ghràdh Eleanor Ní Chabhánaigh, agus 's e ceann de na fuinn is binn is milis is motha a thaitneas leamsa a-muigh an sin an taobh na h-òrain sean-nòs in Éirinn. So I was just saying there, the song we're going to sing you now is probably one of the oldest in our repertoire. It's one called Eleanor na Rùn, and it was written by a man called Cearbhall Ó Dálaigh in the 16th century for the love of his life, Eleanor Kavanagh. And it's very unusual because it doesn't share its melody with any other song in the sean-nós tradition in Ireland anyway. They could be robbed from somewhere else, but a lot of the time you tend to come across the same melody in certain songs telling different stories from different regions in Ireland. This one, I've not come across the melody in any other song. Yeah, it's one of my favourite ones. It's called Eleanor na Rùn, and yeah, Caoimhe's gonna take us away on it there. Mo ghràdh an chéad a dh'ionnsaigh, Eleanor na Rùn. Is ort a bhí mé smaoineamh tráth bhí mé amuigh. Mo ghràdh gun d'ionnsaicheadh seang tusa sin ná Bann Éireann. A bhruidhinn de sógh, tusa is mise pòg. Sgon suairinn sa beo beidh ann. Mar is mar a cheolann gann leat, 'S bhí buaidh go mbeadh sí na haon grá. 'S bhí buaidh go dtóigeadh sí an corr-uair ón mbás. 'S bhí buaidh aici nach ndéarfadh sí gràdh mo chuid. brings us home Tusa is mise Pòl. 'S chun thu a bhith sa bheò, beidh an àm ann. Mar is eas mar a cheòlan Dhòmhnallach. Thanks very much. So we've come to the end of our set now, and we just want to say a few thank yous and apologies in advance if I forget anyone. I'm a big airhead, Seamus will vouch for that. But firstly, I guess we'd like to thank everyone at Fèis nan Gàidheal and everyone at Blas for having us here. We're delighted to be over here in Scotland with our fellow Gaels, and we're really looking forward to seeing the Highlands now on our tour as well, and for a few more shows. As well, we'd like to thank everyone on lights and sound for making us look and sound a bit better. It's all smoke and mirrors, trust me. And as well to you, the audience, for coming out. You've been amazing. So give yourselves a round of applause. Yeah. And we just want to say we're so privileged. We've had such a gorgeous evening listening to the music of the Binneas, the choir, of Jenna as well, and of Donald and Peggy. It was just gorgeous music altogether, and we've really enjoyed ourselves. So we're going to finish off with one more set. We play a tune called Out in the Ocean into a song called Molly na Cuach Ní Chuilleanáin. It's the problems of playing with a harpist. Always takes about 10 minutes to start a set. Gu raibh míle maith agaibh. Cha sean nach eil tìr bith agaibh le dhol abhaile, you mustn't have any homes to go to. We weren't prepared for this now, so we'll keep it nice and snappy. We'll try and think of something. Will we go really cheesy? Will we do The Parting Glass? We might do The Parting Glass. Is that all right with you? Yeah. I'm not sure entirely where this comes from, to be honest. Somebody might be able to tell me out there, but it's a song that's commonly sung anyway as a blessing. It's something that we used to hear all the time in houses and stuff when we'd be leaving houses. So yeah, we'll give it a go. We'll see how we get on. Go raibh míle maith agaibh. Thanks very much for being such a sound bunch. God bless you. Oh. of all the money that e'er I've had, I spent it in good company and of all the harm that e'er I've done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit, to memory now I can't recall. So fill to me the parting glass. Good night and joy be with you all. Of all the comrades that e'er I've had, they're sorry for my going away. And of all the sweethearts that e'er I've had, they'd wish me one more day to stay. But since it falls onto my lot that I should rise and you should not, I'll gently rise and softly call, "Good night and joy be with you all." So fill to me the parting glass and drink your health, whate'er befalls. And gently rise and softly call, "Good night and joy be with you all." Sin e. Mìle math agaibh. Go raibh míle maith agaibh.